Mas, saya mau nyat. Jadi hari ini nggak tidur ya kan, kemarin udah tidur 2 kali. Tidur tiap hari. Kan kemarin udah. Iya lagi. Awas gelap. Enggak. Dede lagi bikin vlog. Bikin konten kok. Iya. Sendiri. Kemarin ranjangnya Dede mana coba? Ayo mana? Mana nih ada taruh itu loh. Ntar nanya ibu. Nanti nanya ibu. Dede udah nyata di dekat tong sampah ya? Ya. Kan masih lama dan asarnya. Asar masih lama. Tuh, siapa neta bukan? Bukan. Pas suara ibu deh. Pas suara ibu. Bukan juga itu suara orang. Suara ibu-ibu yang begitu. Dia jemput orang. Itu suara mamahnya ngambil jemuran. Mama siapa?
Hmm. Hmm. Kaknya tiada kaki dedek. Jangan yul, nggak sopan. Jangan digoyang. Tuh, siapa neta bukan? Bukan. Pas suara ibu deh. Pas suara ibu. Bukan juga, itu suara orang. Hmm. Dede udah neta di dekat tong sampah nggak? Ya. Kan masih lama dan asarnya. Asar masih lama. Kemarin keranjangnya Dede mana tuh, Bang? Ayo, mana? Mana nih ada taruh itu loh. Ntar nanya ibu. Nanti nanya ibu.
Dede hari ini nggak tidur ya kan? Kemarin udah tidur 2 kali. Tidur tiap hari. Kan kemarin Dede udah. Dia lagi awas gelap. Enggak. Dede lagi bikin vlog. Bikin konten pak. Iya. Ya udah.